Aruba sigur despues cu Aruba ta perde contra Mexico dos sero, nos a dicidi di acerca algun mayor pa asina por tende un poco comentario di kico nan a pensa durante wega y kico ta e sentimiento cu nan a sinti ora cu nan a wak nan yiunan drenta riba e tereno pa bai representa Caribe. Y esaki ta danki na RBC, na FCCA, AIB y Dufry pa asina nos por tene un poco kiko e mayornan nan pensamento ta y hasta oma a papia. Mama cu tata ta ey, splica mi awe den prome wega, kiko bo mes a sinti, kiko bo mes a wak y kiko ta experiencia? Nos muchanan no ta kustumá di hunga riba vèltnan asina ki nan e tempu ta ta diferente tambe, pero nos sa di nos muchanan ku nan ta bin semper despues di un rato nan ta kuminsá keinta i nan ta bin p'e wega, dus nos no ta pèrdè speransa pasobra mi ta kere tur hende por a wak kiko a pasa na Kòrsou, dus asina ki nan nan nos ta nos tin e speransa ainda ku nos ta bai dilanti. Wel, e ta ta algo hopi emocionante pasobra cu di tempo cu nan a cuminsa como mucha chikito, bo ta wak nan ta crece riba veld, pero bo sa e soño t'ey, pero ora e bira realidad ta un storia diferente, no? Pasobra e ora e cosa ta bira den serio, bo ta wak nan con den e temporada aki nan con nan a madura, con nan a crece, con nan nan ta bayendo dilanti y con e entusiasmo ta. Dus mi ta spera cu e muchanan sigui cu e mesun ritmo, cu e mesun entusiasmo. Ya, awe nos a kai kòrtiku, pero e tabata un bataya, e no tabata algu ku México a haye regalá. Dus nan a traha pele, nos tin ku djis sigui i e next one bai p'e, bai p'e. Kiko ta e mensahe ku bo ke duna bo yu? Kon bo yama bo yu, by the way? Kon yama bo yu? Number shete, Jairon Bedoya. Ki bo ke bis'é? Dushi, mi ta super, super orguyoso di bo. Bo sa hunga ku kurason. Hunga duru, bai p'e. Mi ta kere den bo i nos tin e konfiansa den bo pasobra bo por. Kon su nomber? Mi yu ta un anu, Matthew, Matthew Rincones. Kon orguyoso bo ta di bo yu? Ah, super orguyoso hermano, super orguyoso mes. Nos traha hopi duru, el a, e ta un dream come true. Nos tamba hunga beisbòl ke men di chikito nos tamba soña pa yega akinan, e no a pasa, pero awor aki ku mi yu ta tei e ta e ta algu grandi, sigur sigur. Como nervio, nos mes ta nervio, dus mi ta imagina ku e muchanan riba vèlt tambe ta ta poko nervioso, ta ripará nan tambe. No, tremendo, wega tambe nivel ta ta hopi bon, e pitcher di Mexico ta ta un tremendo pitcher, cambia su balanan hopi bon, bon speed, dus e muchanan ta ta e ta keep keep nos muchanan off balance, anto esei asina nan a, nan no a bati hopi hit pero asina nan a logra gana nos, pero nos ta bien bek, nos ta bien bek, e muchanan ta bon, e atmosfera ta leuk, ta algo grandi, algo grandi, hopi great mes. Bo tin un yu den e Caribe, den seleccion di Caribe? Nishan Toledo. Riba, riba, riba mi yama. Nishan Toledo. Sí. Konta mi, komo mama, kon bo sinti wak bo yu subi riba e vèlt ei? No, super orguyoso. Desde day one kaba, e pa mi e ta un kampion. Djis ku awe mi a expect mas. Mi a expect un tiki mas di nan. Ey, ami ta un mama mi ta zundra tambe, no? Sí, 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 sí. Nos no ta keda bati man so, nos ta zundra tambe. Ban serio. Pero for de rest mi ta proud, sí, mi ta proud di nan. Mi ta hopi orguyoso di djele, ku mi semper t'ei p'e, no matter what. Y mi ta kere super hopi den dje, manera awe mi ta manda message, mi ta bisa ora bo ta poderoso, tur locual cu bo kier bo por logra, dus no matter what, perde o gana mi ta proud di dje, si. Arnold Marta, bon tardi. Arnold Marta. Konta mi, awe den e prome wega, lamentablemente nos a perde wega, pero kon aba sinti wak bo yu subi riba veld? El un Confident di su mes, el a gara un bon bala ku boso por a wak den center field, a bula gara e bala, saki out ku a tòg wanta e koredor na primera. Dus ta un bon dive pa e bala, el a saki out. Bo ta orguyoso di Arnold? Hopi, hopi, hopi. Kiko bo ke bis'é? Wel, nos ta orguyoso di lokual bo ta bezig kuné. Hasi bo best, enjoy, have fun. Esaki ta su prome bia, dus ta ta algo hopi great, grandi p'e i pa nos tambe ku ta kela asina leu. E hermano konta nos ku staba ku tin un welga aki na Williamsport, konta nos un tiki di dje. Ey, kita kiko, bon tardi, bon tardi. Welga, nos ta bin welga si, pero pa nos muchanan. Nos ta bin apoya nan, bo mes sa, nos a bin ku e grupo Massive, esaki ta nos director, nos a bin buta tiki ambiente, nos no ta ta mahi toka den stadion, pero en todo caso nos ta grita bai off, ruman. Sali welga! Ruman, e koe ta. No me acorda, normalmente nos mes ta bay weganan di Little League na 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 wak na Aruba. E feeling aki ta echt un feeling patriotico ruman. Bo ta bin wak e muchanan ta bin representa no solamente Caribe pero eigenlijk di Aruba mes. Y wak tur e hendenan rond ta wak e bandera di Aruba ta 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 zwaai nan cu e ta un feeling inmenso bro. Cua ta e nieto cu ta den seleccion di Caribe? AJ Cruz, Antoine John Cruz. Wow, e tabata un emocion hopi hopi grandi, mi a hera yora. Pasobra ta prome biaha cu nos a mak men esaki. Mi tin otro nieto si caba den baseball, dus nos ta mandando tur pa baseball pa tene nan for di caya. Mi tin un Nathan, mi tin un nieto grandi Nathan Arends, awor aki ta na, el a wordo filma caba, filma pa Atlantics, dus e ora tur e otro nietonan tabata haci smak, dus bo mester sa mi tin Julian Arends tabatin, pero Julian a wak pa school, el a para un rato. Pero Antoine John Cruz a sigui. Pero e ta un emocion hopi cu mi no por conta. So algo grandi e ta pa yega te na World Series, wow! Algo hopi bunita. Mi ta asina orguyoso di nan tur, bo sa, y vooral AJ, Antoine John Cruz, hopi orguyoso di dje. Kiko ta e mensahe cu bo ke duna e nieto awe? Bo sa, mi kier bisa AJ sigui. No ta pasobra awe boso no a logra, pero boso por, nan por. Dus sigui bo sa pa nos por bin ku e kopa pa Antillas, pa Aruba, pa Aruba sorry, dus pa Caribe. Dus mi bisa no kibra. Sa hopi bia un mucha na ta grita di un of otro manera anto no kibra, sigui. P'esei mi bisa nan sigui pa nos por bin ku e kopa. Pasobra ta algo hopi bunita pa yega World Series, no ta tur team a yega yega no, dus despues di tres aña. Esaki nan a yega dus e ta algo hopi hopi bunita, hopi bunita. Mi ta asina orguyoso di dje y mi ke bisa e oma ta stim'e masha masha hopi mes, ok.